Tapasaha pilih tamartangiang mahita. Ali Tuhan debata ama namin na di banua gijang. Hodo haruan ni pasu-pasu. Do silehon-lehon rodia kadenggan basa na mauliutus. Mauliate mahusobaho kami tuho. Ala di pasu-pasu hodo ngulu nami. Kupasahat kami matuho diri nami. Nang siyan na nilihon mitu hami. Sejalo may. Gabi pilihan na khusus ya depanmu. Asi maroham. Sa ipasu-pasu mapilihan na hupasahat kami tuho. Asa para siya kami lahu pati bulo karajaanmu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion, buhay marohanami, marhiti-hiti to dim na badiyay, asalam pataruhi da jalahu boto hami, gudang ni silulekon mo di hami, siya jari mahami, asalam girgirahay mandok mauliati tuho, huhut pasahaton pilihan nami, dalan lahu pasangapok ko, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami, amen, atong lo sarap mahita mangido, di tangiang hato patay. Ali ama nami na di banua gijang, saya pintarbadia magwarmo. Saya Roma harajaon. Si saut malomo ni roham di banotongon, songo di banua gijang. Lehon matu hami sadario ng ulan siapari. Si sama dosa nami, songon panesa nami. Di dosa ng namardosa tu hami. Unang hami tu kihut tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Ay hona puna harajaon. Dohot taguguun, rodi hasangapon saliling ni leleng na. Amen. Atong mulak mahamu di bagasan dami. Jalo hamu mapa pasu-pasu. Siya Tuhan debata Jehovah. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata amahamu. Di sondakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala say asi marohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaruhon ma damena. Tuganupton di muna. Sadarion manoktong. Sahat rudi saliling nilelengna. Amen. Horas ma dihita salukut na.